Mi chiedo una buona opportunità nel momento anche probabilmente sal dire sta scucciando e chissà su Maslat e lo tabai mirele tambe na canal 22 chi cota lo che cu lobo che bisa sal dire na e momento anche. Lo che mi carabisa non solamente c'è a dire, sino qualche persona che ti scuggia. No, non tomami la mano, mi chiedo di chi bo mes ora chi esclusivamente na sal dire. Shadira, signor ti un plan cubo pida. Quizás bono sabi, bono sa ainda, però non è ta haya tanto bala biba por nada. Signor ti un plan cubo pida. Dor di bobida, signor che salva hobiende. Però e parola da bisa cu ora cu nos dobla nostro dia, pa nos ora, nos tinco por donar pro me. Sino e palabra non ti llega, seca Signor, sino nos orazione non ti llega. Che mendi, hobby viaja, nos mesting, nos faltan, nos malezan, nos conan, denos man. Paso il momento, e palabra de Bisa, lat los, e sal los gelaten worden. Si botti un saco grandi, pisad en boman, e sei tur odio, turbo vengança, turcos, cubo distinti pa un persona, unda cubo bai bota cargue. Si bo bai den vese, bota cargue. Si bo bai den banho, bota cargue. Si bo bai traja, bota cargue. Pese a palavra da bisa, lat los. E jei solt los gelato worden. Momento cubo laga los, bota bai mira. Kiko senhor ta bai hasi den bo bida. E momento cubo duna, odio, vengança, tristeza. Na senhor, bota bem mira kiko Deus está assim, pabo. Paso Deus não potraha. Deus não potraha com coração que está cheio de cos. Cos não que não agrada a Deus. Sim, gente assim nos malo, pero é Bíblia da Bíblia que nos tem que perdonar. Su Cristo Bíblia nos tem que perdonar. Mas que kiko com gente assim nos tem que perdonar. Paso corda a nós, mesmo tem picanã. Que cada rato nos está peca com nos bobo, com nos boca, com nos assim. Ando nos cita fervar que Deus está perdonando-nos. Nota sina. Nos tem que perdonar para Deus perdonar-nos. Nos tem que largar-los para nos virar-los. E Deus bendicionado. I love you.